natangaye by'ukuri sinari nzi ko imyaka 10 yuzuye n'ibitangaza Imana ishimwe kuko bano bantu umwana gusa tubasengera hano ariko rero Imana ishimwe kuko isezerano ryayo itazari Mama ishimwe kuko uregereza mikrofone dushima Imana natangaye yemwe timukaza mwicara undi muntu ashima Imana igitangaza cy'imyaka 10 Imana yamuhaye umwana yavuze ngo timwumva umuntu utarekejeje imyaka 10 wewe byaye ku mezi cyenda timwumva Mutima waje wishimye kandi Imana ibizi nukuri kose
kuamini pasipo kuona. Usifiwe Yesu Kristo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hari gitondo kimwe hari umugoroba tuzahora Imana. Semeni hallelujah. Hallelujah. Kandi twese. Hallelujah. Amen. Baritera salama mu twese ubamenye ko bahagaze. Ahubwo fati. Ukuba mu twese n'uzumenye ko ahagaze umwanya we. Rero tuvuge ngo umusumye tuzabona Imana. Tutazi nawe utazi. Umunsi no gusabana wahaguruke tukomeze twishimane kubera Imana y'Imana. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja tutapaa milele mbinguni.
Hallelujah. Amen. Semeni hallelujah. Kuriya. Ariko nafashwe n'umuntu ejo wundi aravuga ngo kuri iyi kagira tere. Amen. Harugira tere y'ijambo. Ukiyo ni tere yi. Harugira tere yo gusenga. Waba ugasengesha senga Imana cyane. Harugira tere yo gusoma ijambo ry'Imana kwa kumwe gatatu. Agasoma ijambo ry'Imana cyane. Kandi nakwishoboye. Semeni hallelujah. Ariko naje gusanga tere umuntu wese. Semeni hallelujah. Ifite uburemere butoregezwa ku Mana. Ifite uburemere bw'akatarawe ku Mana. Hallelujah. Nukuba myotere yawe cyangwa se ikibazo cyawe uzurira n'Imana. Undi kibazo cyangwa undi kibazo. Nukuba myo duhurije hamwe n'Imana ngaho. Reka tangi hallelujah. Semeni hallelujah. Ya abo tugoneza. Naratanga kuri isi bari cyo tuzagishura abantu baraye bari gucishe babacisha uburozi isi bari cyo tuzagishura n'abandi bihishe mu bandi babaroza ko bataramenyekana bari mu bandi isi bari cyo tuzagishura umuntu kikamugaragaza wewe Semeni hallelujah. Kikamugaragaza wewe mbere isi bari cyo tuzagishura bari ko biyoberanya Semeni hallelujah. Habe niyo twagutambaza tumenya ngo umuntu yaje gutambira akabirera. Tazwa batumbi. Musabuye asa kuko twazo mu kanisa. Twatubimenya ngo yaje. Hari bakabaza baza gutambira bashaka kubuza abantu umutekano. Saka ko arasa abantu bari bamaye makuru. Nani bazi ikibazo. Yes. Ubari yo musoko barakomeza kwinjiza. Ibitego. Hallelujah. Ibi ngisiriba nisho. Kiza cyane tege kiyasu umuntu. Niba nasu umuntu. Reka tangi hallelujah. Semeni hallelujah. Kuba sho. Ngisiriba. Nize kubwira ngo stop. Hari ahantu ubeha. Iratere ubeha. Semeni hallelujah. Ukango gusemera ku Imana yavuze nuko umutima wawe uhamije. Abakristo bazirisha umuzi byinshi. Semeni hallelujah. Natekereza ko cyo mundi ntangiza basi. Natekereza ko cyo mundi tanga. Je nyine na basi. Ndavuga ariko sasa babonye cyane. Ariko cyama cyakomeye gitego. Sisi iri ari mu bintu bibaye tutasi. Ariko ubuze kugiye kubireba kuri buri. Noneho semeni hallelujah. Akora ibintu. Bazana kujo nibikiwa. Ariko Imana zo dushira ibintu bibiri yabaza kureba muri iriya mugaragaza umushira. Iki ejo nashaka kuvuga. Kandi sare ko pakundi. Abantu bose baje gufuti barasiranye. Izana amatekereza rimwe kabaga wese ko umuntu w'umunyamafuti waje gutamba hari imbere abandi wenda bamuzi niba zatekereza gute. Bisoma bitangaza. Barasiranye turasiranye. Nuko wewe umutagatambo kumubusifite mufite kimina muhuriyemo. Kiriya umoja ni nguvu. N'izindi. Wowe ubitekereza gute bafati? Yes. Ano ndanga. Teri buye kukare. Reka tange hallelujah. Semeni hallelujah. Hallelujah. Sorry for the move. Diva.